Nen video ren hero lekate bu nelkin tana Ganesh tikin, heroine lekate bu nelkin tana Sridevi mai tikin, nen dureng dokin ol sajao tada KD Bage tikin, singer lekatiyo mina kine KD Bage ente Anita Pingua mai tikin, producer lekate mina kine Harish Sinku tikin, odo nen video do Sinku Babu Production channel re promo video lekate ge hujua kana. Nen Purti Star Entertainment channel re mien nama dureng huju tene, ondo en dureng ria adong do ne leka mina Mise Mise, odo en Mise Mise dureng ren hero lekate bu nel dai kine Purti Star tikin ge, heroine lekate do bu nel dai kine Suman mai tikin, ondo en dureng dokin ol sajao tada Purti Star Suma Purti tikin ge, singer lekatiyo mina kine Purti Star Suma Purti tikin ge, producer lekate mina kine Parvati Pingua mai tikin, odo en video do Purti Star Entertainment channel re esu anja ge bu nel daiye, ina mente Purti Star Entertainment channel ke kabu subscribe te do bu subscribe te. Chinachi, sabse pehle do Purti Star Entertainment channel re bu nel daiye. Odo mied kaji, odo nen DDC channel re mied nama dureng shooting chalawa kana, odo en dureng ria trailer juka bu nel no ta amar. Nen video ren hero lekate bu nel dai kine Samuel Purti tikin, heroine lekate do bu nel dai kine Shivani Soren mai tikin, nen dureng dokin ol sajao tada Doyesing Jamude tikin, singer lekate mina kine Parson Jamude tikin, odo producer lekate mina kine Babuel Purti tikin, odo nen video do DDC channel re esu anja ge bu nel daiye nen video do, ina mente tangi re bu taine. Odo nen video ko odo mise nel sanang mina re do, aling description re link ling em tada, ene tebe nel daiye. Ar alinge kaji jagar chi, alinge video ko nelken lagid esu esu bitiem ge.